Ассаламу Ӏалайкум, лераме махкахой, лераме шайх Салахь-Хьаьжа, хьо а марша вогӀийла, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дуьхьа дойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Лераме махкахой, вай тахана кхин а цхьа хазачу беркате мажлисехь вовшахкхеттина ду. Вай тахана я дӀайолош йолу хӀокху Дела реза волу дешаран хьукмат чохь аьтто хир бу 60 вай вахархочунна бӀаьрса гӀийла долу вай бусалба вежаршна а, йижаршна а Къуръан Ӏамош долу хьуьжар хьайиллина. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара сагӀа а йойла, веза сийлахь волчу АллахӀ Дала кху чохь и Делан калам Ӏамо вайна Дала ийман лойла, ткъа хӀинца Дала мукъалахь, лераме махкахой, вай беркате мажлис дӀайолош хьалхара дош дала лаьа вайна вай лераме волу вай бусалба вешига Туганов Абу-Язидига. Дала ша вай вовшахкхетар беркате дойла, хӀара дӀаболийна болу болх дой хьуна. Тахана къинхетаме волчу Дала иштта хаза де делла вайна. Вай мехкан нанас Аманос шен даиман ша комаьрша йолуш хӀара санна долу гӀуллакхашна ша дакъалацаре терра дой хьуна, и шена дӀа ма хазнехь, кхузахь йоьйцуш керла корпус ю. Диканца Дала бекхам бойла, Дала могуш латтайойла. Цу хьуьжар чохь дой хьуна бӀаьрзечу наха шайна Къуръан Ӏамадеш, Къуръан доьшуш, мовлидаш йоьшуш, дӀахьош боккха болх бу. Цхьанна а заман чохь хилла а я хир ю аьлла хетар доцуш долу хӀуманаш ду ерш шуна бӀаьрга гуш лаьтташ дерш. Цу веза волчу Дала ша и хьуьжар еш, дакъа мел лецначарна а, куьг тоьхначарна а диканца Дала бекхам бойла. РогӀера дош лур ду-кх вай Дала мукъалахь вай лераме волчу Нохчийн Республикан мехкан хьехамче, Нохчийн Республикан муфти волу шайх Салахь-Хьаьжига. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Массо а марша вогӀийла, Дала беркате дойла вай вовшахкхетар. Тахана вай беркате меттехь ду вай. ХӀокху Делан хӀусаман уллехь, хӀинца дукха йоццуш, вовшахкхетта кхузахь хьуьжар хьайиллира вай. Дала шайн бӀаьрсаярлонна гӀело елла хилла болуш болчу нахана. Дуьнен чохь Дала бӀаьрса дӀаэцна волуш волу стаг цхьа а шеко яц, ялсамани чохь цунна ког дӀатасабелла. Яра санна йолуш йолу меттиг езаш, кхара дехар динера, оцу дехарна вай мехкадас, вай паччахь Рамзан-Хьаьжас, вай мехканана Аймани-Хьаьжас, цара жоп делла, кхузахь хьуьжар йина, оцу хьуьжар чохь дӀабоьдуш болх бу. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа йойла хьуьжар. ХӀокху вай махкахь мел волуш волу имаманна 309 машен елла. Царна массарна цхьацца 100 эзар сом делла. Оцу тайпана оцу бусалбанех дог хьастар. Вай тарихехь вайна хезна а доцуш боккха болх бу-кх хӀара. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Делан дуьхьа цо арадаьккхина долуш долу ниятти, арабаьккхина болуш болу некъи, яра Дала къобалдина ца хилча хила йиш йолуш болх бац. Веза хилла волчу Дала вайна дина долуш долу дика дӀа ма доккхийла, Дала совдохийла вай, эша ма дойла вай. Веза хилла волчу Дала беркате йойла я хьуьжар, тӀаьхьа тӀеэш йолу хьуьжар, яра меттигаш Дала беркате йойла. И хилла ца Ӏаш, дӀай-схьай ихаш болуш болчу нахана аьлла, леррина Амано-Хьаьжас, Дела реза хила цунна, яйтина машен ю, яра машен а дӀалург ю вай Дала мукъалахь. Дала гӀоза лелайойла, беркате йойла веза хилла волчу Дала. Аллаху, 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 Аллах, Аллах.